Thitin thla, August ni 25, 2026 Thawlehni a ni a. Tukin zing dar 4 le minute 58 a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 le minute 44 a ni a tla ve leh thung dawn a nih. Vawiin hi Malsawmsanga kan ṭhianpa Robert-a fapa thi champha vawi hnihna a ni a. Tlai lama chawhnuite kil ho ang hmiang a rawn ti a. Ani kha music thiam tak mai a ni a. TNT band-a te pawh, hla te va phuahin ti khan, a va khawsa hrep tawh a nih. Mi thiam tak a ni a, boral a kan ui hle tih kha thuhmahruaiah kan sawi teh ang. Vawiina Sabbath School zirlai kan thupui tur chu hmangaihna avanga ruahmanna te thlakin tih a nih. Hmangaihna avanga ruahmanna thlak hi awm thei viau mai ti ru. Kan tu, kan fate, kan ṭhiante pawh ni se, kan tih tur ngei ngei pawh, anmahni ṭhatna zawk tur a nia kan thlak leh pawh awm thei ngei ang. Tiang chiah khan Paula pawh hian hmangaihna avangin tih tur a thlak tih thu kan sawi tawh, kan zir dawn a nih. Korinth khuoa mi ṭhenkhat ten Paula rilru leh anmahni a hmangaihna an rinhlelh deuh tlat thu kha kan sawi tawh a. Paula kha an ringhlel deuh tlat mai tih thu nimin lam khan kan zir tawh a. Vawiinah hian Paulan a zin kual dan tur a ruahmanna a lo siam tawh te thlak danglam leh chhan kan sawi ve leh dawn a nih, a ti a. Korinth thawn khat bung 16 chang 5 aṭanga chang 7 kan chhiar chuan Makedonia ramah te an kal kha a tum a ni a. Mahse, a thlak thleng dan kan zir dawn a nih. Paula hian a hma pawhin Korinth khua a lo tlawh tawh a. Korinth thawn khat bung 16 chang 5 leh chang 6 kan hmuh danin, Korinth khua a lo kir leh pah hian Makedonia ram fan chhuah a, thlasik chhung zawng chu Korinth khua cham rih a rilruk a, a ti a chu. Makedonia zuk fan a chu Korinth-ah kha thlasik chhung chu kan cham rih teh ang a ti kha a ni a. Korinth aṭang chuan Makedonia rama miten Jerusalem-a ringtu rethei tak takte ṭanpuina tur thawhlawm an thawh khawm si sa chu kengin Judai ram pan leh a tum a. Mi ṭanpuina, mi thawh khawm sa kha kenga, Jerusalem-a ṭanpuina pek kha a rilruk a nih. Nimahsela, Korinth khua aṭanga lo thleng hlim Timothe hnen aṭanga thudawn avangin ruahmanna lo siam tawh te pawh a thlak danglam leh ta zawk a, a ti a. Bible chang pathum a rawn dah, mahse, tah hian Timothea thu rawn ken awm kha a lang chiah lo a nih, ka hmu chiah lo. Ka chhiar thiam lo pawh ni mahna. Ephesi khua aṭang hian Korinth khua tlang ta nghal a, Timothe hnen aṭanga a lo hriat an harsatna tawh te chu chinfel dan kawng a va zawn a tum a. A zin kual dan tura ruahman thar a siam chu tiang hi a nih, a ti a. Ruahmanna hmasa Makedonia te zuk kal kha ni lovin, Ephesi aṭanga Korinth-ah, Korinth aṭangin Makedonia, Makedonia aṭangin Korinth-ah let lehin khatiang kha tum dan a ni a. Ephesi aṭang hian Korinth-ah a kal a, mahse Ephesi lamah bawk a let leh a. Ruahmanna lo siam sa kha a thlak leh ta tihna a nih. Korinth khuaah hian a va kir leh ta rih lo va, a chhan pawh anmahni va tlawh hnuhnung ber ṭum khan an ṭum a ṭhat vak loh vang a nih. Anmahni a va tlawh hnuhnung ber khan an ṭum a ṭha vak lo, amah khan lo ringhlel deuh tlat mai a nih. Anmahni hmangaih tawk lo ni ten ngai a ni awm e. Tichuan, Ephesi lamah let leh ta zawkin chutang chuan an lo chhiar atan lehkhathawn a ziak ta a. An hnena va kal leh nghal mai chuan thil a khawlo zual dawna hriat avangin lehkhathawn mai hi ṭha zawkin a hria, a ti a. A kal tawhna khua khan an lo lawm vak lo vangin a va let leh phei chuan, "E, khei khei Paula lo kal leh ho mai mai an lo ti tawng," tih kha hlau a nih. Chuvang chuan a va kalna a an lo lawm vak loh avangin let leh kha a chak hrih lo a ti a. Hei hi poimaw khawp mai. Kan pastor te, evangelist te, in awmna kohran khan hotute hnenah, "A, kan pastor hi, kan evangelist hi min sawnsak rawh u," tiin an ngen em? Nge ni a, "E, ni chu a term tawp mahse sawn lo hram teh u," an ti zawk? A poimaw khawp mai. Ka u Lalrama hi evangelist-in a pension ve a. Chuta a experience ka hmuh chu, Kanhmuna kum 7 vel zuk awm a. A insawn dawn khanin sawn lo hram turin hotute hnenah an ngen a ni. Ṭha ka ti hle mai, ka u nia ka fak khawp mai. Lengpuia awm leh ta pawh chuan sawn lo turin an ngen leh a. Awle, a u te ni fak mai mai ni i ti ni mai thei e, a dik a ni. Mahse, evangelist ṭhenkhat leh pastor ṭhenkhat te chu an bial ten, "A, hei hi chu min dah chhuahsak mai teh u a," an ti te pawh a ni mahna maw le. Khang kha chu ṭha lo tak a ni. Khang mite tan kha chuan an bial zu tlawh leh kha a huphur awm hle ang ti ru. Chu chu Paula pawn kha lam kha a ngaihtuah ve ran mai a. Ani bulah chuan kal hrih lo ang a ti tlat mai ni. I bial hlui te kha tlawh leh i chak ṭhin em? Tlawh leh kan chak ṭhin em? Paula chuan Korinth 2 bung 2 chang 1 leh chang 3-ah chuan, "Lungngai chung chuan in hnenah lo kal tawh lo ka tum," a ti. Lungngai chung chuan ka rawn kal leh a, lunghnura ka haw leh ai chuan rawn kal tawh hrih lo ka tum a ni, tiin lehkha thawn a ziak ta hial a ni. Korinth khua mite hian Paula'n a rawn tlawh hmasak ṭuma thil a sawi te kha an rilru kha an hrethiam tlat, a rilru kha an hrethiam tlat lo va. Mi rilru nghet lo tak, anmahni hmangaih tak tak lo niin an ngai a ni ber mai. Engtin maw? Mi rilru nghet lo tak, anmahni hmangaih tak tak lo niin an ngai a tih ni chu Paula lo hmuh dan kha a danglam awm hle mai, anni rilru nen chuan inthlau awm hle mai. An puhna thu te chu chhanna hian, an puhna thu te a chhanna hian Krista chanchin ṭha thlir zawk turin a fuih a. Pathian chu an hnena thu a lo tiam tawh a, Krista avanga a rinawm ang chiah khan, anni pawh an hnena thu a lo tiam tawh a, a rinawm ngei tur, an rinawm ngei dawn a ni tih kha a rawn chah ta a ni chu. An puhna chhanna khan Krista thlir zawk rawh u, rinawm rawh u, a ti a ni chu. Pathian thutiam zawng zawng te chu amah chuan ni e tih a ni a, keimahni vangin Pathian a lo ropui theih nan amah Isua Krista-ah chuan Amen tih a awm ṭhin, a rawn ti bawk a. Ngai hi eng nge ni a sawi tum ka chiang chiah lo va. Korinth khua mite a chhanna hi anmahni sawi dan aṭanga hlin tur mumal a awm lo a ni e tih leh a ni lo tih inpawlh nawk mai a ni lo va. Krista-a Pathian hnathawh chu a ni tih zel a ni ang chiahin a ni tih zel tur zawk a ni, a ti a. Ngai pawh ni se kalsan ang. Krista Pathian hnathawh dan chu a ni tih tur a ni tih a ni chu. Chuvangin Paula'n Korinth khua tlawh lova an hnena lehkha thawn ziah zawk mai ṭha a tih chhan hi anmahni tih lungngai a tum vang ni lovin a hmangaih tak tak vang a ni. Va kal leh lovin lehkha thawn hi lehkha kan thawn phawt mai nge a tih kha anmahni hmangaih zawk vang a ni. Va kal leh thut ta se, an nin lo lawm ta vak lo se. E, mai mai in hmuh dan hi dik lo reng reng chu tiang ka ni lo tia va insawi thiam te ngai dawn pawh ni mahna. Chu ai chuan, khawnge, tehkhin thu ang deuhin kan rawngbawltu pakhat hi Lunglengah a kal a ti lo. Lungleng khuoin min hrilh dan a ni a. Chuan a lo thlen ve leh khanin, member pakhat chuan an upa hnena tlan chho va, "E khai hei, a lo thleng rup mai," an ti a ni. A hming an sawi a chak hle, mahse, sawi kha ṭhat lo zawk takin, "Hei, a lo thleng rup mai han tih chuan a ropui hmel turu. Hei lo kal leh ta han tih ngawt ai chuan a ropui zawk a ni. Rilru na tak pu chunga an inṭhen hnu lawkah a va tlawh leh nghal mai a nih chuan an lawmna thlen chu sawi loh, an rilru an na zual sauh zawk ang. Lungawi lo takin an ṭhen a nih si chuan ani pawh lungawi vak lova kal chhuak a nia, annin an lo rin lo hle bawk si kha chuan a va tlawh leh khan an rilru an na sauh zawk ang a ti a nih chu. Chuvang chuan Paul hi fing hle a, lehkha thawnin a va thawi dam phawt mai a ni. Paula thil tawn aṭang hian midangte hi an rilru ni miah lo pu tura lo ngaih ngawt awlzia kan hriat phah awm e. Midangte rilru put dan hi keimahni ngaihdan anga ni lo deuh a va puh kha awm thei a ni. An rilru put ni miah si lo kha tih kha thil awm thei tak a ni dawn a ni tih kha kan zirlai a ni a. Paula chuan hmangaihna avanga ruahmanna te a thlak hial a, a zin tum pawh, a program pawh a thlak hial a, ṭha zawk tur nia ngaihah khan a kal ta a ni tih kha kan zirlai a ni a. Paula nunah hian zir tur tam tak a awm a, kan la zir zel ang a. Hmangaihna avanga ruahmanna thlak hial a ngai ni pawh, keini pawh kan thlak hun te pawh la thleng ang turu. Pawimawh em em a ni. Chu chu vawiina kan zirlai ni se, vawiin Thawhlehni hun hman nuam vek u le.